United Democratic Party UDP minta kesengi ke pesantren lber ke pynskhem Bah Synshar Lyngdoh Thabah bolong pyrsa trai jong Bah HDR Lyndoh kum kyrtong ke Sohiong Constituency. Ya kini lapan pendapat wadu Presiden rangbah ke seng UDP Bah Metbah Lyngdoh Haka jingiadonlang ki MLA MDC bat nongialam jong ke seng UDP. Haka ni jingialang layu ru ya ke Jingkren na Khun jong Bah HDR Lyndoh ubelajau ki Ummat Haba mayuk ba kat badang kren Haka ni jingialang. Jong ka Sohiong Constituency. Jangan pikir dia. Dari kementerian Kepiawan. Ummat Ipan dan dibagi. Mengenai Dewan Syekh Paidbah Paidbah tapi di kynmaw Ipan itu Bah HDR Lyndoh dengan itu Ipan peluk peluk memperkirakan ketika sini ke Haka kuno berpedai kuno rangbah kuno pynskhem yang nongialam habis David Paidbah yang Khun wajib bisnes yang ni kakam wajib kuat ini kam wajib bisnes kynmaw bermasyakri Paidbah menolong masyakri boleh de ngam kumpul bestan ngapan bon kan aku ada ngiru abu duai abu duai boleh mai na kegalapan keren bangun sakut dengan syai berpikir semua de ngaku apa itu ini bangin gayeng nilai terbit kilong away but hakajing duai itu jangan kajing maya tu boleh kuai kan bapak kadi kalau kadi si pipa kan doang bapak shinti ini kan jangan berjamaah berasa lektor patangnya kan kontaitan itu yang coba atau itu kita dulu ya wajib lagi memang susi tapi lektor keren tuket ini kan dangit aduh kiski aduh jompi Paidbah perlu ya aku play apa mungkin dia ikut maju ini yang kami harus dikapur bilang kita orang bermain kita jompi betul mahir bermain kumula Ipan bila yang Paidbah way itip yang kerteng yang way kumta in ay ta kaching maya papok kumju bleshibur tang digni kirtir baro bleshibur bleshija ba ngin nung mai bai kali ngin pet katnu di Paidbah IE yang parti UDP katnu kejingit yang lead HDR Lyndoh pada mahe jonga katnu kejingit kidangit yang kaya setiap jonga bahkan lu ya dibapuk
Kani piawan ngarai kuble yuki baro rai kuble gerbang yuki baro kini Sngap Baleno Raya reka di mahe Kumta ulung kersan Jongi Bagi Naya perkret Yere kam Yere election raja rapulai Nadu macam Sngap Ubanai April Bah mahe long hi yang bapuk Nyenya trai sitom Bah terajok mga ngasa kuat ke jingialang Paidbah Bah hagatar sngi nganda kerku kerdo ayuki Bah nasa declare di kumu kyrtong Upanyale yaga election MDC Halo hagatar nongren Balik pembela gaya rekan lang berikut bahe bahaya bangin sedangno ya kakam Meghalaya bat kumjuru ya ka Sohiong Constituency laifnya si pawa si kilo apapun dipehi mahe bat yang laipet ya ka Sohiong area bat khatra tali di polling station Sohiong area, labat kumu presiden jaga Sohiong area, bat iwe di police station, ila IT banpet yang ngarang ikon, ngarang mur beli ile uni, asu lesi hamlo gertane, kadang kita kasih keli, berhabiskan, meeting apa kesalahan. Apa ke area, apa ke primary unit, lagi sublet prepare. Ina juang ni kentir, dam kendu yang kendu kan ya bapu bro, talapian. Bat long, haman lagi meeting ru jam circle. Kanu karai bersim bapu, kene karai bersim mangan. Bat unjur meeting bakadu paling koi. Laku pergi Meleno sesilo Yong Bah di Paidbah bapa kendu yang kendu bet ya bapuk bah kendu karai bersim bapuk kere bersim kere karai bersim manga hendai dah kelana mai ngasus tu ile se lalu dah kren dah boleh ne kren maya pada pahidin asu kompai mahe ila IT ikam babon hangan masuk kia sudah mesir dan nikau ngadrun renenta masuk tu boleh ulapan kren Anong ipi ye mahe nam ong shul buritan pini jama jadi lalu parlok apa biar turu imam kendu yang itu phone yang step kum tahu student ini step lah phone men piwan chelo pile kumno damyo yang phone itu kabur lah bangna men berpopuliwan sino ikwa bet banginya tristom ba ikwa palat benjok hauni wa hajar apply general election iso benur imahe nami bi kumlakan aswa jara diberi pusaka Ubriu, sirlamu, sirlarai, ngaru ngano ihi, nangne kasni syahmat,
nganu bat silmarai ngan rice camp. Kajiko jumur berkawai gerai. Bila bhag yang keteng jong kandidate naga benta ka parti UDP Shaka East Council District UDP Batman pencepat baka East Council District kalau rekomend yang keteng Bhag na Sohiong UDP Circle Shaka State Election Committee. But the State Election Committee kerana bolnya kerana don kamsu banyak kali iki berok dah kawai desul kalau lain ban ai ya ketiket nak bentang kali election Sohiong Constituency nak parti UDP Bah Synshar Lyngdoh. Nah, dokumen dari rapor pada kalian parti berpemulai kata Bah Synshar, pada khodi, pada subha, pada yang, pada ya kabangin kekurangan kalian parti, pada ini official candidate. Jong parti UDP Haka Sohiong election kaba minsa yo shed Bah Synshar